Hello guys, welcome back to my channel bersama Dian, si random people yang senang ngebahas hal-hal kekinian. Oke, kali ini gue bakal bikin reaction video request dari kalian. Dan kali ini gue bakal nonton penampilan Azlan and the Typewriter, Jangan Khianati Aku, AJL 35. Dan kalau nggak salah AJL 35 ini udah ada Aina Abdul ya. So di sini kayaknya gue pernah bikin reactionnya untuk penampilan apa ya, semalam atau iya, dan Eni Zakri Gundah, gue udah buat reactionnya. So ya, untuk di penampilan ini, karena ini pertama kalinya gue bikin reaction untuk Azlan, so here we go, I hope you enjoy. Oh, apa nih konsepnya nih? Yang memilih aku ada dirimu. Jika benar itu jangan khianati. Berjanji padaku. Wow, ini udah merinding ya. Percaya selalu. Wah, ini konsepnya lain dari performance AJL sebelumnya ya. Karena ini ada penampilan anak kecilnya dulu nih. Ada hologram ya. What is that? Kayak lagi di luar angkasa ya. Oh, ini dia. Wow. Oke, sebelum gue mulai mau mengapresiasi dulu, ini keren banget sih awalannya. Gak nyangka aja, gila, keren banget, parah, keren. Bunga semua harapan bersama, sekira kau larut dalam hati, aku menanti. Ini rocker ya. Ini andai engkau nyata dalam mimpi, Merinding. aku rasa resah bila kau tiada. Hadirmu mengubah sejuta rasa pedih. Yang memilih aku adalah dirimu. Jika benar. Wow, this is unreal ya. Gue sebenarnya nggak begitu suka sama genre rock gitu, tapi pas ngeliat Azlan dan kawan-kawannya, ini bagus banget nih ya. Ini ngerok yang bagus. I like it. Itu jangan hianati, berjanji padaku, percaya selalu. Ingatkan semua mereka berkata, asal jangan Damn it. pernah engkau hianati, berjanji padaku, percaya selalu. Aku bagaikan mentari jingga menghiasi cahaya tamanmu. Wow, di penampilan ini yang gue suka adalah karena Azlan and the Typewriter ini nggak hanya sekedar teriak-teriak aja ya. Banyak rocker yang cuma sekedar teriak-teriak doang gitu, tapi nggak enak didengar. Kalau mereka enak didengar, bagus. Aku pun juga seperti rembulan menemani di saat malammu. Ku rasa resah bila kau tiada. Hadirmu mengubah sejuta rasa pedih. Ngilu banget tahu, setiap dia lagi nyanyi nada tinggi tuh merinding langsung, bagus.
memilih aku adalah dirimu. Jika benar itu jangan hianati, berjanji padaku, percaya selalu. Biarkan semua mereka berkata, asal jangan pernah engkau hianati, berjanji Ya Allah, ini keren banget. This is fantastic. Parah, ini gila. padaku, percaya selalu. Yang memilih aku adalah dirimu. Jika benar itu jangan hianati, berjanji padaku, percaya selalu. Yang memilih aku adalah dirimu. Wah. Wah, keren banget. Emang ini top banget ya. Dari segi konsep, performance-nya bagus. Tadi ada hologramnya di awal dan di ending juga begitu. Terus pas performance-nya keren, gila. Ini pertama kalinya juga gue bikin reaction video untuk rocker kayak gini ya. Tapi ini rocker yang lain gitu loh. Karena dia nggak sekedar hanya teriak-teriak aja. Bener enak didengar ini. Lagunya juga enak, cara pembawaannya juga gue suka. So, menurut gue ini adalah rocker yang nggak ugal-ugalan sih, bagus gitu, beda sama rocker-rocker yang lain. Gimana menurut kalian? Setuju nggak? Coba tulis di kolom komentar tentang penampilannya Azlan dan kawan-kawannya ya. So, kalau kalian suka sama reaction ini, jangan lupa klik tombol like dan subscribe my channel. So, kalau kalian pengen request video yang lain, silahkan tulis di kolom komentar karena gue sangat open. With that being said, I hope you enjoy this video. Thanks for watching and see you in the next video. Bye.